Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so tapara di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu pasapulupitu hodung Trinitatis na laos parningota di minggu ekologi Season of Creation di tanggal 22 September 2024. Imahatan itu hata na tersurat di Pesalmen 104 ayat sada rodi ayat tolu dungi diuduti tu ayat 10 tolu sahatu ayat 24 dohot topik minggu habal gaun di Jehovah di bagasan sudi na tinopana kebesaran Allah dalam seluruh ciptaannya. Hujaha marihita songonoma di dok hatan itu hata. Puji ma Jehovah ale todiku nabulu situtu doho ale Jehovah de bataku marpahean hasangapon dohot hamuliau doho. Hatiuron dialiton ibana hira ulos ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe ibana manggulang-gulangi di aka aik bilutna pargijang huretana do di bahen aka obuni mardala-dala do ibana di atas habung ni alugu ibana pasubur aka duluk sian aka bilutna pargijangi sian parbue ni aka jadi-jadian mudo butong tanoon ibana patubuhot duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni jolma laho parwarhon roti sian tanoon rodi anggur na palas rohan ni jolma nagali asa marmiak buhina lubi sian nahona miak dohot roti na manukul rohani jolma nagali butonga maaka hau ni Jehovah aka hawares ni Libanon aka nasinuan nei disima marasari aka pidung siburu tasiki na marjabukon hautusam aka bedudo na punaduluk aka natibui haporusan niaka atuasu do aka duluk batu ibana mabahen bulan pajujuran tiki di boto matanyari do hasudutanna hodo mabahen hahulumon jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan singa nabajar akan apatungaur mangido si soroonna jala mangalului sian debata si panganon nasida bicar mataniari mangisuru manasida laho manggopang tu bagasan yang nasida ruar majolmai tu mopot ulauna napi nuhutanna rasira sabotari tung nalan situtudo aka jadi-jadiam wali Jehovah saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran tungguk jadi-jadiam mudo tanoon ima hatan itu hatta hamak kadongan saha porsiaun di minggu pasapuluh pitu hodung Trinitatis di tanggal 22 September 2024 rab dohot sadok huria na adong di Portibion di patupa do pardingota tiki panopau ni langit dohot tanoon rodi nasa isina jala hobbar tu hatorangan sian kepala departemen marturia HKBP omma padua halihon huriat HKBP patupa pardingota di panopau ni debata di langit dohot tanoon di sadok HKBP na adong di Portibion laos dibahid do minggu 22 September 2024 on gabe minggu ekologi manang Season of Creation jala takas doi tersurat di almanak ni huriat HKBP ahado nanaing dohonon na marhite parningotani totuna perjulu akamang dohot tamuinang nanaing dohonon na marhite parningotanon gabe disungguli do sudi akahala Kristen di pajuwonna diulauna dohot tanggung jawabna ima laho pauli-ulihon hasadaw ni nasa natinopai lapatanna tanggung jawab ni hita sudido laho majamoton nasana tinopai na paduahon taringot tu ekologi manang lingkungan hidup di huriat HKBP
dadaholan sekedar isu manang sihata sabingi alai konteks ni huriata doi laho marhuria marteologi marhadaulaton dohot mangulu jalan apa tuluhot di dok taingok ma ia portibion bumi ini dadaholan inganata mangulu bukan hanya tempat tinggal kita alai bagas ni debatadoi rumah Allah, bumi ini adalah rumah Allah. Inganata marsobat ibana, manangihon hatana, dohot makanguluhon holong ni rohana. Jadi pinomat marhitina tulu poinon, gabelam takas marihita hina argani nama jamoto lingkungan hidup. Jala hobartu konfesi HKBP tahun 1920 di Bidu 5 taringotu lingkungan hidup nunga takas disi di bahir rupani pernyataan sikap bahkan pernyataan imata. Hamwa kadongan laos merdu mutu parningo taniman waing di paubuk turpuk jami taon marhite topik ni minggu habal gaun ni jahoba di bagasan sude natinopana. Akamang dohot tamuina nami di dokdo pesalmen 100 sopaton edde puji-pujian di debatasi top pasaluhut kebesaran Tuhan dalam segala ciptaannya. Manang juk-juk di dok muse nyanyian komunitas ciptaan. Molo tapamanat sudi ayat na adong di pesalme 100 sopaton na 35 ayati. Dahola tolu rodi opateli do di dok disi hata jolma manusia. Ima di ayat 14 ayat 15 ayat 20 tolu dohok di ayat 35. Jala khusus di ayat 25 malah saya songon na bernada negatif do didok disi jolmai. Saya siap manian akapar dusa sia tanoon jala unang adong be akapar jahat nin narupani disi. Molo di ayat 14-15 manusia dibicarakan dalam konteks makan dan minum. Molo di ayat 20 tolu dalam konteks mulau-lau do ditaringoti disi jolmai. Ahado nanang dohonon na disi. Totuna parjulo akamang dohot tamuinang nanang dohonon na ima pabua jolmai manusia itu dada gabe pusat sentral di panopau ni. Alai justru sada bagian sian natinopaido. Manusia tidak dalam posisi sentral. Jadi jut rupani dibai jolmai gabe saihira subjek baru ciptaan lain menjadi objek bagi manusia. Manusia adalah bagian daripada sebuah jaringan kehidupan yang maha besar di dalam semesta. Padua dus sudi di bahid debata tu natinopai dangadong nalias sian panatapan dohot panari hononna. Semua diperhatikan kebutuhannya, tidak ada yang diabaikan Allah. Semua sejahtera dalam tangan kasihnya. Jalan apa tuluhon ikut takas ukuhonon ni hita jolmaon pabua dang bui hita mangulu tanpa ciptaan lain. Jadi suatu ngadong napa jago-jago rupani manusia sangat bergantung pada ciptaan lainnya. Manusia bergantung pada tumbuhan, pada hewan, udara, tanah, air, dohot aka natinopana asingi. Contoh name met akamang dohot tamuinang sautu roha ulauta manang para darututai molo suadong bidua. Bui huroha dohonota anggap pamuma ulu ni besa daun ulu ni bedua. Tang bui. Mangulu hita huroha molo suadok tano. Molo suadong ngalugu. Molo suadong ai. Hau dohot aka na asingi dope. Odon waing nalam sodisa dari jolma diripu do bui ibana mangulu tanpa akai. Alani ikolam bersahabat do hita tunatinopan itu hanon. Asa mangulu hita jala asa denggan nguluta. Unang sebalikna gabe hita panegai manang perusak. Gabe ni ingok na beruor rupani molo maniak manuk na tuwe-tuwe sahirana adong do didok adorakso diseak manuki. Molo daksala hira odo didok bakoni pahapahanad do sisiaton. Ninna. Huhilala dang tabas-tabasi alai songon bentuk penghargaan do itu natinopanai. Natinopan itu hani atik pe ikon siaton na ate. Songoni mamuse molo tarsor buang air kecil manang kocing satabi ditobahi ikosai jolo mar satabi do kan.
Satabi opung ninna rupani. Ninna na permisi tu nasoni ide-idui molo didoksong ni. Manangaha nasoni idon dang apala binoto rupani. Ala yang guiba madok ima songon sada bentuk komunikasi alam. Hamua kadongan molo didok nakitrupukon manaringoti habal gaun ni Tuhani laus ditaringoti do nang ditrubukon haburjuon ni Tuhani dia akan tinopana. Jadi dang holan sekedar edde sabing trupukon alai edde namarisihon panarihonon ni Jahuba dia akan tinopana itu. Jala habal gaun manang kebesaran dohot haburjuon kebaikan ni Tuhatai tarida mai marhite na parjolo Tuhan dosito pasaluhut. Allah pencipta segalanya. Iruna taida sian ayat sada sahatu ayat 12. Jala di bagasan huaso manang kendali ni Tuhan itu isude. Molo mula kita tu pano pauni di sada Musa sada ayat sada 170 sada laus ido muse na sinunggulan na di bagasa turpukon. Debata manopa sian naswadong gabiadong. Kreatio ex nihilo ninna rupani. Dari yang tidak ada menjadi ada. Anggojolma sian naung adokiado di patupa. Misalnya moladong istilah made in ninna made in naung adokiado bahan nii. Jala sian bahan naung adongima di patupa jolmai. Jadi sehebat-hebat ni buatan Cina manang Jepang tetap bersumber sian ciptaan Tuhan. Nah paduahon habal gaud dohot haburjon ni Tuhani tarida may marhite na disarihon debatado si panganon natinopanay. Debata manarihon si panganon ni natinopanay. Macetakas do di hati dako parpesal menon pabuan na disarihon debatado sudi natinopanay marhite na parade si panganon nabi. Manghihuton parpesal menon nunga di parade debata si panganon ni sudi natinopanay. Bahwa ni tutu ikom mula-ulau do jolmai dohot akapahapahanan na asingi laho mabuat manang mangalului si panganon na. Lapatan na tang robuti si panganon itu meja makani. Ikon na dilului do jala diulahon. Ay haru dilului so haru dapot ate. Haru diula do so haru adong perbuena. Laos buhama molo so dilului dohot diulahon. Jadi molo didok disonunga di parade debata sudah si panganot taninna tang nagabe pasip hita disi. Jok do salah dia tusi, salah mangatusi na tersurat di Matius onom ayat 20 nomi. Imana nidok na haru pidung na martonga-tonga langit disarihot debata. Jadi seolah-olah marhite padohani dak pola mula-ulau bepidungi mangalului si panganon na. Tohodo tutudang manuat jaladang manggotil pidungi. Alai laho mangan ikon habang duibana madiori tusatuson. Baka sipata ikon mangadupi parmarado iduk ni pidungi laho mabuas si panganonna. Jala sipata ikon ditinggalhon aka anakna di asarnai holan na mangalului si panganon na sidar. Jadi hata disarihon disi marlapatan dui disediakan manang di parade. Alai ukutabuat do jala diulahon. Na patuluhon debata manarihon ay di natinopanay. Di ida parpesal menodo pabua aek ido sada elemen terpenting di jolma do dia akan natinopanay. Jala pola opat tali di dok aek di pesalme 104. Jala 2 hali di dok hata minum. Sianita ida pabua na sotar sirang ngulu ni hita jolmaon dohot akan natinopasian aek. Holani tutu nuaingon ay nunga gabi masalah besar te gabi masalah dunia. Jolma do na mangarotahi aiki. HP subui jolma mangulu tanpa ay. Na paupaton di parade debata habitat manang inganan ni natinopay. Akahau gabi parasarannya kapidong tobak doho takadulu-dulu gabi inganannya kabidu kambing-kambing hutan di dok. Duluk batu inganannya ka atuasu pelanduk. Aik inganannya kadeke doho na asingi. Hape nuaing gudang may disigai jolma. Gabidang diboto akka binatangi be di dia ibana maringanan. Ay nunga habis tobaki di babat akka jolma na so bertanggung jawab.
nungarobe herek doho takabudet tuhuta jala didok musema na sidahama na subui do makata yakabudet tirate ra'aut bui na sida makata ido honon na do tujol mai kurang asam doha musudi hidora donon na palimahon di parade debatado partikian waktu dan musim dia akan natinop panai adong ngarian adong borngin adong lugoniari adok tiki parudan adok tiki panen jala laos adok tiki manuan adong bulan adong mataniari laos adong muse bitang jala hira sudido natinopay tuduk tu siklus waktu dohot musim nabinahen ni Tuhani molonung nga dapot borngin mangalului si panganon na makabinatang sebahagian ang gojol ma istirahat ma daydo nakididok disi unang sebalik na ate molonung nga dapot tarian bah mulaulaw matong jolmay songoni masih terus na bahkan molo tajaha di ayat 20 sia siklus manguluduh matepe ditaringoti do disi alani akamang dohot tamu inanami di samping ni namarningot panopaw ni Tuhani hita ni minggon adong do tanggung jawab tas songon halak Kristen ima mangaramoti na tinopan ni Tuhani jala taingok ma ido tugas na parjulu dilihot Tuhani tujol mana parjului laus ido tugas ta sahat tu saderion jala say tahamulateho matoktong dengan bahasa ni Jahuba haburjon na dihita marhite na manarihon narikot di nguluta siapa hari amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami say pasu-pasuho may asa di pauraton hatami aka parbue na dinggan parbue na tonggi di bagasan ngulu nami marhiti Jesus Kristus martangiak kami tuho amin.